Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahiṇādaṭṭho kālakato hoti. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. ekamantaṃ nisinnā. Kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Idha bhante sāvatthiyaṃ aññataro bhikkhu ahinadaṭṭho kālakato…ti. Na ha nona so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Katamāni cattāri ahirājakulāni? Virūpakkhaṃ ahirājakulaṃ, erāpataṃ ahirājakulaṃ, chabyāputtaṃ ahirājakulaṃ, kaṇhāgotamakaṃ ahirājakulaṃ. Na ha nona so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parisacehi so bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena pareyya. Na hi so bhikkhave bhikkhu ahinadaṭṭho kālaṃ kareyya. Anujānāmi bhikkhave bhikkhu imāni cattāri ahirājakulāni mettena cittena parituṃ atthaguttiyā attharakkhāya atthaparittāyāti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kañci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī, uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā surindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānurūpo, yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me palimuddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāhi ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhusuriyaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Yo andhakāre tamasi pabhaṅkaro, verocano maṇḍale uggatejo, mārāhugilīcaraṃ antalikkhe, pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo suriyaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānurūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu santaramānova rāhusuriyaṃ pamuñcasi? Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me palimuddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.